Hola, ¿qué tal amigas, ¿Cómo amigos? Estamos en un nuevo episodio de Televir, estamos en unas nuevas cápsulas y esta vez para conseguir las cervezas hemos venido donde nuestros grandes amigos de Quinta Barrica Vamos a bajarnos y vamos a hacer una selección de chelas. para que estén atentos con lo nuevo que se viene. Así que vamos a ir a comprar ahora y nos vemos a la vuelta. De ahí nos vemos. Chau. Amigas, amigos, estamos de vuelta. Tuvimos la posibilidad de encontrar dos cervezas que están bastante buenas. Y quédense porque pronto van a ver todo lo que vamos a hacer con esta cerveza. Hola, ¿qué tal amigos, amigas? Tengan todos muy buenas tardes, buenas noches. Bienvenidos a este nuevo episodio de Televir, en este nuevo formato de cápsulas amateurs online. En esta oportunidad de la casa cervecera Belching Beaver, vamos a probar la cerveza Hazers Gonna Haze. que es una cerveza, es la primera Hazy IPA que hace Belching Beaver, que la podemos encontrar en todas las estaciones del año. Así que ese fue un desafío que se puso la compañía, la casa cervecera, de poder suministrarnos en sus batch anualmente esta cerveza Hazy IPA. No sé si a todos les cierra o si todos entienden el concepto un poco de que se trata, que te trata una Hazy IPA, que es una New England IPA y una IPA. El estilo New England IPA lo creó, por así decirlo, la cervecería de Alchemist en Vermont, Estados Unidos, a finales del 2010. De esa década. De la década del 2010. Más o menos empezó la... Entonces es una cerveza que... o un tipo de cerveza que no es tan antiguo, pero que ha ganado mucho espacio en el paladar de los consumidores y consumidoras acá en Chile como en el mundo. O sea, es cosa de ver la cantidad de... Es cosa de ver ahora, pues, la cantidad de variedades que han llegado y las cervecerías nacionales están haciendo. Sí. Muchas están haciendo ya el estilo en New England o Hazy IPA también, o Juice también hablan. O sea, se habla mucho de Juice y Hazy IPA. ¿Cuál la diferencia más o menos entre eso O sea, mira, es un estilo, bueno, como tú decías, un estilo más moderno, y la principal característica de este estilo es que todo lo que es amargor está más atenuado. Ya. Está más atenuado, tiene un nivel un poquito más bajo, no es tan intenso el lúpulo en lo que es amargor, se siente igual el lúpulo y va tirado siempre hacia a muchas frutas tropicales, algo de carón en relación a la otra. El IBU, bueno, según la BJCP anda como por los 40, un poquito entre 25, 50 IBU por ahí. Una Hazy IPA debería andar en eso. Claro, la Hazy o New England debería andar por ahí. Bacán. ¿Cachai? Y el grado va entre los 6 y los 9 según BJCP, como la describe. Sí, pues. En realidad es como sacar una descripción técnica del estilo para... Siempre se habla de hazy, y si tú traduces la palabra hazy en inglés significa brumoso, o también habla de lo turbio. Ya. ¿Cachai? Y eso también en parte es por el proceso de fabricación de la cerveza, porque en el proceso de la molienda lleva cantidades más altas de avena y de trigo, complementados también obvio con la cebada. El lúpulo, ahí me quería detener yo porque esta cerveza
Tiene 5 tipos distintos de lúpulos. Tenemos como lúpulo el amarillo, que es un lúpulo que entrega principalmente aroma y en un tanto amargor. Encontramos acá sabores a naranja y a uva en el lúpulo amarillo. Por otra parte, en segundo lugar está el lúpulo, el Mosaic. Entrega entonces sabores cítricos, a limón, mango, más pinacio. En tercer lugar, el otro lúpulo que utilizan es el Galaxy, que es este lúpulo australiano que le da a la cerveza más notas cítricas y un tanto maracuyá, como por ese lado anda. Y aparte que el Galaxy está dentro del nuevo mundo. El lúpulo Citra, como número 4, es un lúpulo más moderno, digamos, más nuevo, del 2007, y aporta sin duda sabores a maracuyá, mango, tropical. lima, ¿cachai? Son también un lúpulo norteamericano. Y finalmente encontramos acá el Dorado, que es un lúpulo también nuevo, también gringo, donde se utiliza mucho para hacer el grape hopping, porque potencia también los sabores cítricos y aromas a hierbas como recién cortadas, ¿cachai? Está con un poco las notas como a frutos descarozados también. También. ¿Cachai? Quizás como en segundo plano, por ahí. ¿Cachai? Esta es una cerveza que tiene 35 de IBU. 6,6 grados. Y tiene como 6,6 grados. Mira, hagamos esa parte de nuevo. Bueno, y esta cerveza, Bilchin Beaver, es una cerveza que tiene 35 de IBU y 6,6 grados alcohólicos. Así que vamos a probarla y vamos a ver qué encontramos en esta cerveza. Es la mejor parte, pues, cuando la pruebas y empiezas a ver las características reales y la sensación de cada uno. Así que si quieres saber de qué se trata y qué es lo que tenemos acá, no olvides seguir viendo el video